Merch sy'n gwneud gwahaniaeth, Rachel Evans. Merch ffarm o Llangadog yw Rachel Evans. Mynychodd ysgolion Llangadog a Llantycelyn Llanymddyfri, lle'r ysteddodd ei arholiadau tagau a lefel A, cyn penderfynu nad oedd am ddilyn llwybr coleg. Yn lle hynny, paciodd ei bag a mynd i fyw i Lundan. Roedd eisoes wedi bod ar brofiad gwaith gyda chwmni H&M, lle cafodd y cyfle i ddewis dillad i'w danfon at gylchgronau megis Vogue a Harper's. Ysgrifennodd felly at un o reolwyr y cwmni, ei atgoffa o'r ferch ffarm o'r Llewyn Cymru a fu ar brofiad gwaith yn y cwmni a chynigiwyd swydd iddi. Cafodd alwad nos Wener i gychwyn ar y dydd Llun yn y siop yn Marble Arch, a bu hefyd yn gweithio yn y swyddfa. Ar ôl tua 9 mis gyda'r cwmni, daeth adra i helpu gyda'r wyna, a phenderfynu mai adra roedd hi am fod. Roedd wrth ei bodd ar y fferm ac yn cydnabod y bu ei phlentyndod yn llawer o hwyl. Gwledd o fwyd gyda'i mam, a'i thad yn dysgu iddi sut i drwsio offer a chreu allan o bren. Roedd y clwb ffermwyr ifanc yn bwysig iawn iddi hi, a bu'n cystadlu dros y sir a Chymru yn trefnu blodau a siarad cyhoeddus. Dysgodd lawer gan ei hyfforwydd, sef Heulwen ac Emyr Clunmawr, rhieni Wyn Jones, y chwaraewr rygbi. A dyna lle ymagodd hyder i siarad yn gyhoeddus. Erbyn hyn, mae Rachel yn aml yn anerch yn y Senedd o flaen gwleidyddion yn y ddwy iaith. Wedi dychwelyd o Lundain, dilynodd Rachel gwrs ffasiwn yng Ngholeg Sir Gar, lle hyfforddwyd hi gan Huw Fash a lle enillodd ei gradd. Bu'n gweithio wedyn i gwmni tost yn Llandeilo gan ddelio a busnesau o India, ac yna i gwmni creu sebon a llaw. Yn dilyn cyfnod o 5 mlynedd gyda Gyrfa Cymru, fe'i phenodwyd yn gyfarwyddwr y cyngrau'r cefn gwlad yng Nghymru. Roedd 83 wedi ymgeisio am y swydd, ond hi a benodwyd, roedd y ffaith ei bod yn siarad Cymraeg yn bwysig. Codi arian oedd y gwaith ar y cychwyn, ond newidiodd y pwyslais i lobïo gwleidyddol. Ei phrif rôl yw bod yn lais dros gefn gwlad yn y Senedd. Mae hwn yn golygu cyfarfod gyda gweinidogion ac aelodau'r Senedd, ymateb i ymgynghoriadau, paratoi papurau cynghori, a bod yn rhan o'r cwestiynu a thrafodaethau amrywiol yn y sesiynau adborth. Yn ddiweddar, mae wedi bod yn tynnu sylw at y feirws Schmallenberg mewn ŵyn a lloi, plannu coed a ffeilonau trydan. Mae hefyd wedi trefnu nifer fawr iawn o ddigwyddiadau yn y Senedd, y noson gwobrau'r cyngrau'r cefn gwlad, digwyddiadau coginio gyda helgig gyda chogyddion o fri, a chefn gwlad yn y Bae, pryd yr aeth ag anifeiliad byw i'r Senedd. Roedd y dyddiau hynny'n llawer o hwyl, ond ni fyddai'n medru mynd â defaid, moch, hwyaid ac anifeiliad eraill i'r Senedd mwyach. Mae'r rheola wedi newid. Mae bod yn ferch ffarm a'r swyddi gwahanol mae wedi gymryd â nhw, ers gadael ysgol wedi gosod sylfaen gref iddi ddelio â'r heriau mae hi'n ei hwynebu yn wythnosol wrth geisio amddiffyn a hyrwyddo cefn gwlad a bywyd gwledig. Mae yn cydnabod ei dyled i fudiad y ffermwyr ifanc, lle y dysgodd nifer fawr o'r sgiliau i wynebu'r cyhoedd y mae'n ei defnyddio yn ei gwaith, yn enwedig y sgiliau siarad cyhoeddus. Mae'r pwysau ar Gymru wledig nawr yn enfawr, a theimla Rachel fod polisïau
a chynigion am y dyfodol sy'n dod o'r Senedd yng Nghymru yn fygythiad, nid yn unig i'r tirwedd a'r economi wledig, ond hefyd am ddiogelwch bwyd. Mae yn waith cyson i roed llais i hanfodion bywyd gwledig a gwneud yn siŵr fod ein treftadaeth a'n diwylliant yn cael ei gadw yn y sectorau mae hi'n ei cynrychioli. Mae'n cael ei holi yn reit aml. Beth sy'n eich gyrru chi? Cefn gwlad a phopeth sydd ynddo, y tirwedd, y cynnyrch, busnesau gwledig, y pobl sy'n gyfalu am y rhain, a'r angen i'w wneud ei gorau i'w hamddiffyn i genedlaethau'r dyfodol. Fel ei bod hwy y medru elwa o'r un profiadau ac a gafodd hi wrth iddi dyfu fyny. Mae yn hynod falch o'r mudiad mae hi'n ei gynrychioli. Mae cyngrau cefn gwlad wedi llunio fel person ac wedi rhoi cyfleoedd iddi i sefyll lan dros Gymru wledig a ran yr aelodau arbennig sydd ganddynt. Mae Rachel yn ffermio yn Llangadog a Phontseni gydna'i phartnar Andrew, felly'n gwneud ei siar o wyna, cneifio a pharatoi bwyd adeg cynheuaf. Mae nifer o ddefaid ganddi ac mae'n bridio cobs Cymreig. Mae'n gwerthu ceffylau dros y byd ac yn arddangos yn y sioe fawr. Dyw hi ddim wedi cael cerdyn coch eto, ond wedi bod yn y rhestr fer sawl tro gyda gornoeth Mr Humphreys. Fel y dywed Rachel, mae bob amser gwaith i'w wneud ac mae angen jyglo hyn gyda bod yn fam dda i'w mab ifanc Rodri, sy'n caru cefn gwlad. Mae ei ddyfodol yn ei dwylo hi.